kasih ni roha dohot dame nasian debata amatta. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Madongani hita. Amin. Turpuk arian di bagasan sadarion. Ima Sabtu 14 Mei 2022. Dienet Mei sian Jeremia 10 ayat 20. Songonon ma didok disi. Tung tarbahen jolma mamabahen akka debata di ibana. Somanang tutu akka debata nasida. Ido sahatna. Dak tarbahen debata sileban. Akka dongan sahapur siaun. Ido tutu songon suku-suku ni turpukon. Bohado tarbahen mabahit debata. Bohado manobba debata na tatoppa. Maksudna, bolehkah kita mencipta Allah untuk kita sembah? Nasokal si tutudo debata na tasobba. Dang hatudosan tu akka manangaha. Ibana do si toppa na sana adong. Dang adong na malua sian pamerengan na. Jala ibana do na mangatur saluhut na sana adong. Huria na hinaholongan. Buhado mga tusi debata na sokal, naso hatudosan, di tonga-tonga ni pernguluatta. Di hamamasa turpukon hatihay, manibil do bangso Israel laho manobba gana-ganaan, debata sileban. Asa alani gabi muruk debata jeletar rimas tunasida. Idok bahen di pasahat panurirang Jeremia turpukon. Mangapoy na sida asa mulak manobba debata. Di pernguluan noengon, tuk penunga memasuki zaman modernisasi, say tahapor say do gok akka waso-waso por tibi. Jala memang tohoroi, amanami inanami, godang do waso di portibion, jala margogo do sa luhut nay, asing sian waso ni debata. Adong do waso na pamalupon, alay daksiat debata. Adong waso panakokon pangkat, alay dangsian debata. Adong do waso mga leon hamoraon, gariada adong do waso mga leon hagabion, parianak konon. Alay sudene dangsian debata. Tukpesian na dipaloas debata. Ikon manat hita. Asing do na mga lehon, asing na paluason masa. Memang adong do waso, asing siyan debata amanginang na tuk mga lehoni. Alay, ikot taingot ma. Sada dang boy lehonon na ima haluaon ngulu sa leleng nileleng na surgo hasonangan. Anggoon, memang holan debatado na tuk mga lehoni. Say masa dope di pernguluatta molo marsahit pitorlao tu napistar. Molo adong hamaguan disukut tu napistar. Toho boy dole honon neng. Molo dipaloas debata. Alay taingot ma amanginang dang debatai. Dang nasian debatai. Songon na ni doktor pukon. So manang tutu akka debata nasida. Holat debata di bagasan Kristus do debata na so hatudosan. Ibana do na manopahita, jaladang terbaik kita debata sileban. Ay tung sikop si tutudo ibana. Dia adalah dari kekal hingga kekal. Sehingga layaklah hanya kepadanya kita memuji dan menyembah. Kepadanya lah pujian dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Horas selamat beraktivitas ma dihita saluhutna. Tuhat tama na mga ramoti.